Uagutsinnut nuannerpoq. Uagutsinnut nuannerpoq. Sinnerlu. Ullumikkut omelette soorunami mamarnerpaaq ilanngullugu. Ingefærsiortiutaa sakkortunga. Inigassisupalaaq. Sulattoruna. ATV. Ii. Skuutagullu. Saajunnaarniarunarpugut. Isik. Aallertussaagut, naamita. Suli. Maakakku minibussi. Aa. Mukaneqisa. Ii, isiginnaarluarisi. Ataqqinartorsuaq. Hanni. ATV-mut utaqqisitaavugut. Aallertuut immaqa kingusinaalaarniarsimagami. Isumaqarluta qappunga, sunaaffa illit. Isertarpugut aallerlutik. Pissamaarpugut. Eqiasuataarpugut ullaariarsuaq tamaat. Ullaakkorsioraratta sinillutalu. Taavalu video naaqqissuullugu. Imaattoq. Alala, parasailingermarput. Hii, pissamaarnaq. Utaqqisitaavugut. Massakkut 40 minutserput utaqqilluta. Hotelimi imaattoq. Receptionistinut oqaluuppaatigut inuit ilaat ikiuutiusarami aatikkaangamik hotelimi ingiminniiginnartarami taava utaqqisitserujussuarlutik. Ilaatigummi 50 minut anguttugut kingusinaartarpoq. Kaffillersugivaatigut tii. Qanoq misigivit taamatut utaqqisitaallutit? Os, utaqqikatan. Uanga itera ipivoq. Aasinaas bussi takkupput isumaqarasaartaartugut uagutsinnukartut. Aquttup iluani pujortakkeriarluni nioriarluni ikigami. Neriukkaluarpugut taannaasoq. Hej, isu takkukkami. Uagut tyrkisk kaffe. Tyrkisk kaffe, aatsaat misiliorpara tyrkisk kaffe. Hej. Ilinnut tulluuttoq. Kiisami atiminnut tulluuttoq alussaateeraq. Sukkoorpasippoq. Naa, una. Pissanganaq. Soorlu mituua. Taakku. Aa, taakku sakkortunerit English breakfast. Fishaniussilerpaat. Tam tam. Ja. Soorlumi. Espresso. Kaffi krumsitaqarpaani. Mama. Mama. Sakkortoq. Innimiitimut? Ima 7,8. Oo. Mama. Asalerlugu misilippaa. Ei. Oqarfigivaatsigut enjoy your meal. Nerisassuunngooq. Nerilluarisigit. Taama, taama. Immaqa taanna misigissuseq misiliaraanngilaq. Neriniarlunga kimikikkami. Tamuallugu una aamma malunninnga. Kaffitaa. Sakkortorsuaq. Kisianni imermik akulaarlugu. Aasiinngitsuullaratta Booking.com-imut akia utertikkumaannarparput. Taamaammat illoqarfiliarutta iniminiiginnarniarpugut, taakku aqqusinermik pisititsiniaasunut taakku torraaneruppasimmata. Massakkut sussitoqartulaarlama nalukkiarnaleqaagut. Avalak. Ungasittoq. Avalakki allu. Nå. Tassani maanimiut silaannarissaarpasittartut. Matorsuimmak ammarlugit. Inatsinni isileriallarpugut. Isuutaak. Silaassaqqamik kiassuarami. Immaqaana silaannarigiga isumut. Ila. Maaqqiusartut. Men 26 graadiutittarparput. 26 grader suli nillertuusivoq silamut sanilliullugu. Nå, naluusersoq. Appari. Nipaa. Hotelerissaarattalu sulisui inussiarnermut qungujulalluta anisittarpaatigut. Smile before you go out, taamak. Ajunnginnermik ikiuukkusuttarnermik sissamukalerluta allarutini tigasigatta siunnersuut. Kannangooq sissaq public beachiugami imerminngooq nassarutta issiaarluta iqqissisimaarluta nalulluta. Juulisissuugut. Millionærit takannereertumut siunnersuutaa atulerpoq imersiniaqqaalaartumut. Shit. Sussituta. Ai, sussitulertugut. Aqajarupput. Qungujulasut nuannaarnerusaratta. Titarniartoq. Inkattam. Tassunga aasiit. Satima, imma, Sait. Sait. Sait restaurant. Innersuunnarpoq. Akikippoq. Piareeramik massakkut. Sushi ataatsimik pisinatta aappaannaat akilertumik. Ikinngulaarluni ilaqqippagut. Ataasiinnannguamik. Aamma allamik toqqaassaattaa Rune sisamat. Nerileqaaq. Taamarluinnaat akilertumik. Ajorsersuineq. Oqartungalu nillertitsillunilu. Nuann' kiak. Seqinnilerlugu 43 kiappoq. Nalukkuttaliul. Alanngortamiilluni 34. Kiappoq. Nuannerpoq. Illoqarnerpoq. Aappaa. Tippugut. Naatsiappanertut. Test, test. Test, test. Pilippugut. Imaattut talaalimi pilippugut. Ila. Uanga. Pilersimanerpaat. Ila. Taanna. Mama. Naatsiappanertut høj kvalitet. Taakku allat Kalaallit Nunaanni tulinnguaq. Immaqa original. Oh. Bookingimi majussillunga isumaqarlunga taakku. Mama. Sorsormiippugut inerput. Takulerit. Aajuna. Nassaaqaaq isorliup tullia. Pavan qulaarnerpaami ammut pingajuani. Aajuku ikiakka. Hej. Hej. Kuseqaat. Mamarpasiisa. Takanna. Qujanaq. Qujanaq. Uuma. Hvad har vi? Sushi nungullaratsigit. Mama. Kittuniaruttoq pinnassooq. Uffa kittuttuaannarlugu. Nalunnialeqaanga. Takutiliuk. Tummeqqani angersarpoq. Ja. Uagut imannaanni ingerlasinnaasunga. Henni. Aappa. Pili. Lopput. Kusanarnermut suliaatiginnassaaq. Ila. Taste test. Dragon fruit. Amertuaqarpoq. Aa. Mama. Assaammi pilluaaterujoq. Aa. Ilinniuna angerpasiinnarpoq. Ja. Ja. Mama. Assut. Imeruernarsuarluni. Ai. En, to, tre, og der kommer tre. Mama. Qanikkaangat. Ila. Sissamut. Toqqaannaq. Sumimmita ussikkatsinni ungasissagaluarpoq. Ila. Immaqa banaan. Hej. Naluffissani alakkalaarpaa. Tassa kakkup tungaanut alakkaalaasimaarpugut. Taqutit. Hej. Ineqaalupporaasi. Ilaq issiarpoq. Hihi. Tassa uani assilitittaartarmata ilanngussaalaartoq. Yes. Kusanaq. Wow. Iggu. 1997 torrak. Wow. Tassa handlerujoorpoq. Ilaa qanormi taavaana Hanne isumalik. Hanneertortorpassuarnik tusaasartoq. А, на этот камень попробуй скинуть. Но тебе как-то надо ноги. Yes. Aana. Hej. Navan. Nallorittoq. Ila. Samu nalunikuulluta. Iluaq. Firehjulinngitsoornikuulluta. Tohjulinik angalaarpugut. Løbehjulinik neriartunngilaat angalaarpugut. Takumerujoratta. Misilitassaqarpugut. Suu. Ullumikkut neriartorutta. 8 tiimit ingammik nerisussaavugut, ippassarlu inniminniigatta. Nujaleritinnikuugama nujarsivakka umikkalu suliaritissavarakkit. Kusanaq. Taava aamma sumunnarnerpugut, kaaverujussuugut, originaliuta. Issattaarama. Issaakkusaneet. Isalla. Issaa misilikki. Imaat. Bookingimi paasitinneqarpugut. Quad Safarimut kia ajulernissarput. Ullumi allami aaqqinnialeraat akiliutinissaq utitsikkallarpaat taakkulassu. Assut imaattugut. Kundeservice iluarpoq. Allaffigigakkit ullumi. Suliniapallupput ingerlaannaq aaqqissupalluppaat. Sumut? Nahatto. Akiliivoq. Sinnera tunniuppaa. Sumiiffimmi allaqqinnaarsuarmiippugut. Aana alaania Luna Parki. Tappika sammisaqartoqarpoq. Maaliorp misililaarippoq. Luna Parkiat isilaarparput. Umiarsuarsinnaagaluarpugut. Billet ataaseq 150. Sumininnguit. Umiarsuarmi maaliulaassuugukku. Nå. Aapinga. Misilissarput. Qa? Qanormi aamma misilinngitsuussaagut? Ila. Umiarsuarmi misileqqaassavarput. Billetsigatta. Arfinilleriarluta, pingasoriarluta pisinnaavagut marlukkaarlunuk. Qassit immaqa 110 kroner. Pianngilaq. Aamma aajana qivi. Ai. Qanormita? Sulisussaarukkatta ikkua misililerpasittuunga misileeqatigiartuinnarpugut. Sulisumik aggertoqassanasoralugu. Luna Parkiarannguaq. Qivi aamma una. Aatsaat takulerpaa. Misilileqaagut. Una Portusuumut pissangasarami imaluunniit ingerlarsortuni ingerlarsuussanerluni. Ai. Aallaqaagut. Juasaavat kaavissuunnianngikkaatigut. Ja. Takusulermi sikkivinninnialerpugut. Aajuna Kleopatra Madame Lattes sissaat qaqqaa. Piuminarpaat. Qutsinnerpaamut pinersoq. Una tunorniittunnguaq assut pissangavoq. Naa. Neriukkaluarpara ingerlaarsuutissagaatigut naak taamaaginnarpoq. Kiisseqin tarrileq suli ingerlaasaarpugut. Takanna Ningiorput hyggerujunnguaq. Maqaana. Ja. Tassa nersuaq. Paasikaat. Torraavaat. Qanorluunniit ila kaajasalliarput. Uangali maattoq asiilangaarami. Takku. Kussaavillu. Uanga imaattoq asiilanermut. Assaappagu. Kussap. Qiiqutsilaartorujuuvoq. Takuiuk. Nuannerpaaq. Sakussaraangat ila. Kiak. Oh, yes, please. Nuan. Ja, ajo. Ha? Ja. Ajo. Paarinikuugatta kisaqamiga. Ja, timusimmalak. Assaannuun. Sorleq umiarsuaq imaluunniit inga? Assoruungaarama ippukkoq. Inga kaavilluni. Ingerlasoq. Aa, unapaju. Kaavikkaartussuugut. Nikitaaq. Qanoq ippa? Jaak. Ai. Orpingarsuarnik unatarterujoorpugut pakkunani. Nice, isikkanut anner. Nuan. Kaavissuutinnermi maani saarpoq. Merianngu. Unapaju taaliu. Mutuuni kisimanngimmata atorpilerpagut. Tuarisittuut tuujuut. Neriartornissatsinnut suli en time sinnilaarlugu. Immaqa skuuni alakkaalaarlugu. Atornerup. Yes. Inuunerissiartuaarpoq. Booking.com-ikkunna iluatsitsinngitsoorata imaattumik quartereqarnissatsinnik qamani maani lokalini tuniniaasertuni pisinnallaratta. Aqaguagu quartereqarissuugut, aqaguagu takunanngaanniit hotelitsinni arfineq-marluk. Aasussaammat ilanngutiinnarniarpaatigut. Taamaammat ullumikkut aqagulu piumasaannatsinnik pilaariarluta. Una inuunerissiartuaarpoq. Taava skuussatsinni alakkaalaarpugut massakkut. Immaqalu oversized t-shirt. Taanna. Come Qujanartumik aajuku. Takunngileqaat. Imaanartorpugut. Ai. Tamakku kammatta uku arlariit skuuterivaat aamma. Hello. Hi, hi. Hi, Greenland. Hello, hello. How are you, Greenland? Good, thank you. And how are you? I'm also doing very good, perfect. Sounds good. Welcome to Alanya and Thank you. Welcome to Ana Queen Restaurant. Thank you. Welcome. Qujanaq. Qujanaq. Hello, my friend. Okay, paaqisarsimavaat. Ai. Good. Maani sunrise-torpoq. My friend. Hello. Hello. How are you? Good, thank you. How are you? I'm fine, thank you. Everything's okay? Yes. We're having fun here. Yeah, thank you very much. Ana Queen always good. Siulera. My God. Ooh. Nerisissarput. Ai. Pissanganaq. Aha. Ali. Hej, hej. Piareersaarvoq. Yes. Ai, puutaasissagut. Una pissanganaq aamma. Ramani, mi hermano. Jairo. Aha. So. Aamma ukua. Aamma una. Oh. Thank you. Ussaatit. I'm sure that's too much for you. So we need more. Oh. Thank you. Ilinnut annertuallaarpoq. Oh. Ja, bye. Oh, yes. Aamma. Tak. Oh. Okay, okay. Naatiat immussuartallit. Flødekartoffeliusat. Oh, yes. Velkommen. Mange tak. Looks good. Takanna. Tak. Hej. Atagu. Tunitittoq. Neriartuleraat ukua bestilernikuugakkit. Rosami ilannguteqqunikuugakku. Taava puigorsimagamikku. Saneqquttoqartoq aatsaat tunniukka. Hej. Qilavoq. Kinguleraaq americano kaffe. Aana Hanniip kinguleraaq. Hej, hej. Sanaasiartorpoq. Good, good. Where are you from? Greenland. Greenland. Sanaani piareerpaa, tunniutippaa uannut. Uanga tumikaruusarpat. Joo. Oh. Qanormita taama ingerlaartigigatta. Oh. Isikkaninngungitsuli suli. Shopperujulaarniarat, pisiniarfiit takulaarniaratsigit. Ingerlaalaarpugut. Inaarniarlalu. Marluk eqqaaniunngitsoq inaarnerulaarlunga. Immaqa ataatseqqaat. Inaartut. Kisiannimi maaniinnitsinni qasseriarpugut ataasinngoriartortut aatsaat nerilluta. Aamma sinip nikerartaarnermut. Soorlu uanga pupartut. Nui. Ii. Misissuivugut. Skuarniarfuna. Pisiniarfigigatsigu. Iluatsitsilaarput. Oqaleriaallunga angerlarniarunarpoq. Massakkulli pisiniarfinnut kiatit angisuut 300-sisut. Tassa ataannguaq, ataalaqqinnaannguaq takuarsi. Ukiut sisamat matuma siorna alaaniamiittaleramali aqqutinngorusuttagara. Kuunnikuunnginnami, taava kuuttoq takunikuunngilara. Taamatut aqqutinngorusuttarakku. Ikumaninni imaallaat aqqutigilaarpara. Pisiniarfimmi aasiit iserpugut. Massakkut uangaannaanerusoq iluatsitsisuugami. Imaassinnaavoq una iluatsitsisoq. Qitserivugut. 50 procentiinnarmik isigisaqalerusukkaanni. Unnuaqeqqanut, unnuaqeqqalerpoq. Inuinaat sukaruttorput makkuamut. Angerlaarniartui. Hej. Ilaqqikkatta kiisami matsertuinnassutissatsinnik nassaaratta. Ima isertut kisianni takusilaarluni. Aqaguagu ATV-leruttup ATV-ernisaraluarpoq tassa unimma allamik pissiliiginnaaratta. Naa ikileerukkagut aatsittussaalluta aamma. Assigiimmik atortussanngorpugut. Trænerutissatsinni pisigatta. Pissanganartorujuupput. Nuannarisagut. Hej. Festeriaraluaratta aamma inoqarnermut. Narsittus festeriaraluaratta. Tarujoorpugut. Saalia inuit. Tassa. Oi, he, he. Ho, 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 ho. He, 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 he. Ho, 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 ho. Kalaaliugaat pulateerpassuit sunerput imerniartarfik inuerussimagaat ariutinianngilaaraluarpoq. Ikani aamma cafémi apersuerpasippoq. Aperinngaappugut, hey, what happened? Taavalu imerniartarfik inoqanngivilluni inuerullunga aniatippasikka. My God. Tadaang! Aajuku pisiavut. Takutinniakkakka. Oversizessaahanniippoq uangalu aamma angigilaakkami. Trænileraangatta atortassuugut. Tassa aqaguagu quarterfinalerutta aamma atugassagut. Nå, usi aamma uanga ataarlugu. Aika, taava uanga aamma. Ajo. Kaapangaasa. Illuinnarni taamaattugut. Ki. Saamatigisumik. Nå. Qujanarujussuaq isiginnaarassi assortoq. Ila. Palersimasuguni. Ki. Oh. Utoqqulliikkilarti. Aqaguaasi nutaanik misigisasseqarpugut, pilersaaruteqarpugut. Aqagumut erinisoqatigiinniartigut. Takkuus. Takkuus. Qujanaq isiginnaarassi. Bye bye.